Kitsissuarsummiu ukiorpanni kommunimut ilaasortaasimasoq piniartuusimasorlu Jaaneeraq Jan Abelsen aasaanga 2001-imi illuanut pulaarlugu immiukkiartorparput. Taanna ilaatigut oqaluttuarpoq nunaqqatimi ilaasa piniartuunnginnerartarsimagaanni allaat tuileqanngitsutut eqqartortarsimagaanni. Ukunanili nunatta toqqorsivianiittuni allattaavitoqqani takusinnaavagut. Ukiortaami 1950-imi Kitsissuarsummiut pigisaasa allattorsimaffianni Jan Abelsen ilaasoq piniartullu pisariaqartitaannik makkunannga pigisaqarsimasoq, siullermik qisummik sanaamik illoqartoq qajaqarsimasorlu, tassa soorunami tuileqarsimassasoq, umiatsiaqartoq, pujortuleraqartoq, qamuteqartoq qimmeqarlunilu, tupeqartoq timmiarsiuteqarlunilu qoorortooqartoq, aalisarnermullu atortuuteqartoq qassutinut allaat. Aammattaaq Jaaneeraq Qeqertarsuup Tunuani allanilumi nalunnginneqaataasa ilagaat pinnerluinnartunik qajaaqqiortarnini. Sanalunnermullumi atortumi ilai suli paarilluarpai, soorlu una niiortuut. Sanaluttarneq aamma sammisarsimaqaat. Ilaa. Suliortaravit? Assigiinngitsorpassuarnik sanisarama. Pisiniarfimmi tunisaagami versi-porupermi ivertorsaammat maani Qeqertarsuarmi. Qajaaqqat tunisaagamik 45 centimeter. Atai 35 kroner. 41 qajaasaarnikuuvunga pisiniarfimmi tunillunga. 41. Paataasa maassinaasersorlunga. Versi sannarikkami ajortut pisiariumannginnami. Qajaaqqallu taamaattut saarnat. Qamutaasalu saarnat. Pisiniarfimmi tunisaagami. Tassa taamaalillunga qajaasat qulit ineraangakkit tullimmut ilaallunga Ilulissiattarakku atai 300 kronelerlunga. Louise taskimi mersukkami ilalerlugu tappuinnartaraat. Tassa amiinut allaat mersortarpigit nammineq? Ja? Louise amertarpaa. Aa, nuliavit? Suu. Jan Abelsen inuusuttuullunili piniartuusimavoq, taamaattumik tamanna oqaloqatiginerani avaqqussinnaanngilarput, takussutissaateqarporlumi. Qianukka atteruit tassa qaqortut sanasarakku taamaalillugit. Ajusaasiaralugillu saviusanngorlugillu tappoqqusiaralugillu kalaalliunanngorlugit. Taamaalillugit sanasarakku aamma assigiinngitsut. Aana qernertaatseruvoq, allaaneruvoq, qaqortaatseruvoq. Aajuna qaqortaaneqarneq. Taamaalillugit tamakku iluatigisarakku. Kiisa seqarnut analerpai. Tamaasa saqqumiinnartumiikkami sanajunnanngilakka asuit tupitsiarinngikkukku. Qangalingami tupitsinnikuuvunga aamma kingussuinik. 80-inik tupitsigama takornariarlugit pisiariortoramikku atai 35 kronelerlunga. 80-inik tupitsinikuuvunga aamma taamaali. Utertuunngilat timmiaat? Suu, utertuunngilaq. Aamma Ilulissat hotelitaaqqaaq manna ittuallu tupilammi sanaateqarmat sanaakkakku. Taanna versi-poruperni ivertussaagami nuunnialerami tuinianga sannavia. Sannavigisarakku siullermik. 50 kroner. Carlsberginnaavinni qaatunngilik. Uangaana makku assersuat. Nateqarpoq qilaaqarluqainnaattoruimmi. 50 kroner. Massakkut saninni inuussutissarsiutigiunnaarpara ajornaqaaq. Taakkua utoqqaat aningaasannguit kisiat taraajaatigileq Qilalukka qajaroqavortut. Pieraangat qilaqartarneq qilaartarpaat. Mattaqarami ila piiariartugu inermut kinisimallugu. Aaverukkaga aatsaat puttallugu imaattortaramik. Avallaasiarisaramikku. Qilalukka qajaroqaq. Qernertaa qajorai pineqarneq ajorput. Amaamaasaqarami tamakkua qilalukka qernertaa qajaroq. Makkunatiginninnak. Amaamaasamivikkaa. Tassa puisinut atortarpasi? Ja? Puisinut atortarpasi? Suu, puisinut atortarput tamakku. Kalittunga uatalu. Aakanna tassa qajartuarnermut ilinniarfissiaat? Suu. Tassa qajartoortarpugut taamaattualuinnaq issorsuarnik usialersorluta usiartarnissatsinnik suna ilinniarfipput. Manna tuapassuinnaattunga Killermiunni tupeqartarpoq. Killermiut tamaanga massarnissamut tungaanut Killermik samanngaanneersami pimmukasarami. Tamaaniittut piniartorparujorujuit tupinaat uunga killillugu. Tuperpassuit attuumangajaput. Aamma pisassarpassuit pisarisassuaq Killermeqaat. Inoqarallarmata? Suu. Inerunnialermata aamma kommuniullunga tasamunnarnikuuvunga ineruttikkiartorama. Naggataartut timmineq ilagalu. Aamma imerissut inerunnialermat aamma takanniippunga. Imerissermiugami anaanaga. Inerunnialermat aamma takanniippunga. Taakku aamma inuerunnialermata akerliugaluarpit? Imerissermiut ukua nammineq piumasaminnik pisuujunermut qimakkaat. Aap. Killermiut aamma immaqa ajunngitsut piumasaminnik qimakkamikku aamma. Imerissermiut angallattaartoramik imerissut najorniarunnaarlugu uunga Qasigiannguit mitternikuuvunga. Ilaa Ilulissani. Ataatavit piniartussatut perorsarpaatigut? Joo. Apersoraluarpaanga angajuma ilinniartunngoinnarniaruma ilinniartoq. Uanga naalaaqarniannginnama piniartunngora. Qanoq piniartarpisi taamani? Tassa piniartarpugut, soorunami tuileqarpugut, soorunalimi tuililerlugu. Miki anersuineq timmiaqarpugut erisarneqanngitsunik. Annoraartalernagu taanna ilupaaqarluni soorlu. Taanna timmiarsuaq ateriarlugu tuililerluni qaavatigut tuililinnarlugu. Taamaalissuaq piniartarpoq qajartuutsimik aaqqateqarluni. Aaqqateq ivinni pinerlugit makkuninnga qilattaagaanngitsunik. Oqornerujuusarami taamaat isugutileraangami aatsaat oqorsisarami ajunngitsoq. Qilalugarniaqataasarsimagutit aamma? Suu, qilalugarniaqataagaluarpakka malersoqataattunga qaannamik. Ilaanni malersorneq ataaseq qilaanngaavik taleqqussara. Angisorujuit ilaanni pingasut qilaanngartarakku pingasorsuarmik taleqqussara malersorneq ataaseq. Massakkut naanga. Jan Abelsen Kitsissuarsunni ulluinnarni inuuneq pillugu 1930-kkulli aallartisimalerneranniit ullorsiutinit allattuartarsimavoq. Tamanna uppernarsaatissaqartipparput, tassami Nunatta Katersugaasiviani Allagaateqarfianilu toqqortat alakkarpagut. Taamani qanittorlu tikillugu qanoq pisarsimanersut alapernaanniarlugu. Atagulu Jaaneeqqap ullorsiutaaniit ilanngutassiillatsiarallarta. Marsip 22-at 1935. Qilalukkanik malersornermi ajoqutaanngilanga. Qilalukkat marlunnik ilanngarpakka. Jan Abelsen. Ukioq 1936-mi februaarip qulingani. Aataamik anguvunga aamma 16-ianni allattoorpunga. Aamma 17-ianni allattoorpunga. Ukioq 1936 marsip 19-ianni Uuli Angupisin qajaavoq. Taanna ulloq allattuumik ataaseraarpunga. 1937-mi decembarip sisamaani Søren Jeremiassen qajaavoq. Pujortuleeqqamik pisakka. Arfeq ataaseq, ussuit arfinillit, natsiit tallimat. Ukioq 1935 januaarip isikkarnani angalaarama qaannamik pisaraakka Miteq, aamma Appaq, aamma Serfaq, aamma Appaliarsuk. Januaarip isikkaneq aappaani anorlersorsuuvoq. Januaarip 13-ianni Assarneq sila anorlersorsuanngorpoq. Avannaq Perluk ajornaqaaq. Piniariarneq. 1939-mi pujortuleeqqamik peqaleratta piniariarpugut. Tamakku sakkukitsunnguit. Pingasuulluta ataatsikkut pisaaratta. Uagut angajoralu aamma Isaajarsi aamma Iisaaq Killermiu. Tassa Qeqertarsuup Karranut piniariartarpugut. Ilaanni qattunganeq, ilaanni anorersuaq. Aamma ataasiarluta Iluliarsuarmi pitussimavugut ulloq unnuarlu Kianngarsuaq. Qasigissat avannaani nunamut qimaaneq saperatta anorersuaq tikiummat Iluliarsuarmut marlunnik pituinnarluta anorisiorpugut. Iluliarujussuaq pituffigalutigu. Tassani anorisiortugut aamma aaversuaq sanitsinnut tikiuppoq. Aaveq Tiggassuaq, aamma Piviinnguaq, Timmiannguaq, aamma Iluliarsuarmut tikiuppoq. Aaversuaq ilagisatta aallaajumagaluaraa aallaaqqunngilara, aallaagaluarpagu anorersuarmik tigusinnaannginnatsigu. Aamma Qeqertarsuup Karrani Akullerni sikkussaagatta aamma uisanaqaaq. Uagullu pisaqarsimanata pujortuleeqqat marluulluta ullorpassuit. Aamma aniguivugut. Uagullu aquupput kivillugu manna anorersuaq. Aquata issiavia aquusiaralugu aamma aniguivugut. Piniartuuneruna imaannaanngitsorsuaq. Aamma Qeqertarsuup Karrani, Kingittuni, Tuluup Nuuani aamma sikkussaagatta aamma ajorpoq. Maskiinalu unitsissinnaanatigu. Unikkutta sikup sinaanut attuussaassagatta. Sulaap nungunnissaa ernumanaqaaq. Aammali aniguivugut. 21. november 1983. Ullumi pingasunik qilalugarpugut, uagut marlunnik qilalugarpugut, qaqortanik, angisoorsuit, nuannerpoq. 22. november 1983. Ullumi ilakka Nielsikkut qilalugaqataapput qaqortanik. Massakkummi qilalukkat piniarneqarnerat allanngoriartorpa? Qilalugaqarneralu? Suu, qilalugaqarnera allanngorpoq. Qernertarsuit taakku allanngunngikkaluarput. Massakkut sukkasoorsuanngortaramik. Siullermik piniariarpassuit maaniittarami. Massakkut akuttorput. Tukkut tamaasa nunamiittumi ilaasoqartiartut. Sumi qilalugarniartarpisi maani Kitsissuarsummiususi? Tassa qaqqami qinnguttaramik. Ilaanni maanga avanattarput. Ilaanni pavanngaanni sinaaqaleraangat tassa tappikani Maniitsup tungaanut sinasseraangat. Qilalukkat unnuami taartillugu tappikunnaareertarami. Silammukaalertarput ilaanni malersunga taneqqullugit qilalugarpassuit sunneqaratta silammukaasarput. Malersorneqanngillat. Immissinnut killilersortarpisi piniarnissinni? Soorlu piniagassat paarilluarniarlugit nungunnginniassammata. Tassami anortaleraangat qanoruliorpassaaruttarami aamma. Sikumut aamma pisaramik malersunga. Ilaanni susaarluni, uttut malersorujorujuinnarluni susaarluni tikitsoq. Ilaanni isiginngisaraluarpoq massakkut qaqqami ilaanni qilalugarpassuit ornitassaanatik. Isumaqarpit qilalukkat ikiliartortut imaluunniit piniagaanerat massakkut ajortoq? Ajunngilaq piniagaanerat. Qernertarsuit nikinngillat kisianni qilalukkat qaqortat ikilissut najunanngillat. Malunnarpoq. Soormita? Avani unguisartuunga kitsigisuusartippakka unguissalermatali sassigaluattaraangata ukiut tutserit sassisartaraluarpoq sassaniittartutut qimussivigooq. Kisianni unguissalermatali soorlu malunnartoq qaqortat ikilinnerusoq. Taakkua ajoralianngikkaluarpakka soorunami. Qanoq malunniukkami soorlu maani ungusisoqartalernerata kingunerisaani qaqortanut? Qaqortat qilaluunngitsoortalerpoq maani. Ukioq manna qilalaartoqalaarpoq avunnarluni. Avunga ungaissuma aatsaqami aatsaat qilalugarsimapput. Maani seqqatsinni qilalugartoqanngilaq qaqortat. Qanoq qilalugarniarneq ajunnginnerpaava? Suna angallatigalugu, sakkugalugu? Tassa massakkut aquuteralaannarnik angalaaleramik. Allanit piniutissaqannginnamik taamaalillutik. Allanit qilalugarneq nerisarpugut qaalerluta soorunami. Decembarip aallaqqaataa 1983. Ullumi avannersorsuuvoq anorlerluni. Assut sikusartorsuuvoq, qulit qaangerlugit issivoq. Ajunngilagut. Taamanimi qangaanerusoq pajuttortarneq atorneqarpa? Atorneqarluartarpa? Nunaqqatigiit iluanni pajuttortarneq. Suu, angumeraakka suu kipparassuunik katatsissananga illut naallugit. Ila inuit tamarmik angumeraakka taamaattut. Pilattoq katatsissananga illut aamma pissaappit. Inoqqaarsimasoqarpoq ortutalerlunga ataaseq. Tassa upaqqaartoq taanna qaasaasarpoq illut tamaat qaasartarpaa mattamininngaanniit taamaalilluni. Tassa upaqqaartumik kaffi ila taamaalillugu. Puisittoqaraangammi aamma pajuttuisoqartarpa soorlu utoqqarnut kisermaanut? Illut ulikkaartarpaat siullermik aallertunut. Oqarfik pajuttorneqarat. Illut naamik puulersorlutik. Aamma allaat. Innimiikkatta massakkut sunaaffalu qilalugarpassuit ilaanni usserneq ajorput. Pajuttoqarneq ajorput. Qangaana atuuppallaarunnaartoq taamatut pajuttortarneq. Ila siornali atuukkunnaarpoq. Ukiut arlalinngorpunga. Piniartut utoqqaanerusut misilittagaqarnerusut pinialerlaannik ataqqineqartarpaat soorlu oqarpata ullumikkut aallassanngilagut imaluunniit allatut? Naa, massakkut inuuneq allanngortorujuugami. Angineq kisianni massakkut pilerpaat maani ersittoq. Akit? Malunnartartorujuuvoq. Qangaligami tigaaguteqalaartutaluunniit imaat innukkaralugu utoqqaagami tunisarpara. Qilalugartarneq aallaanneqataassunga taamaattumininnguamik tunillunga kanngunaraangami nipangiutiinnartarpakka imaallaat immaqa massakkut pilluarlunga innuup. Kanngunartorujummik pissuseqalernikuupput maani. Eqqaanartunnianngikkunik eqqortumik kisianni. Qanoq? Tassa. Agguarlutik taamaaliortarnikuuagut soorlu minnaarullunga. Ukkualu qilalugaq ikeqanngitsoq allaaqqaaraanni seqoqatigalugu taamaalilluni agguagassagaluaq. Ileqqutoqqat malinneerupput tassa. Suu. Illit tamaasa angumeraatit, ila? Suu. Piniartussanik ilitsersuisarnikuuit? Tassami ilitsersortarpakka Aqqalunnguaq taanna Ilulissaniittoq ernera. Juaasi aamma taanna nuliami ernera. Liisi massakkut Aasianniit. Atunut qanoq iliorneq ajorpoq. Qaqqami inguloortarsaavanga. Qaqqamiittut. Ianeerup piniartuunngilaq. Tuileqanngilartuunniinut tamakku utoqqaat oqaluttarsaapput. Kanngunaq tusaallu. Juaasi eqqartortarpaa nuliama erneraata. Uanga persaralugu oqaluttup. Ianeerup piniartuunngilaq, tuileqanngilaq, tuileqartillugu takusimanngilaq. Ukkualu kajortukasitsinni kisima asakaajaartarlunga. Kingusaqattaartarlutillu. Aana uani savillunga imaattornik. Aana qaannamik issorpianila. Qulat assa. Savip malungaajuvoq. Suu, tinusimavoq. Anorisiorluni naammattortarnermi qaammiilluni. Aamma paataarfernikuuvunga taattu avannaani kisimiillunga. Ukiukkut miterniarlunga. Tigoriagassaqarnagu qajara sermersuarmut ulikkaarpoq paatikasarratillu. Mitersuit arfineq-pingasut usiaq. Unaakka tilluarlugit paatikka anorlilaarami. Taakku unaakka paasiuttut paatikka tiginikuuakka. Patakkuupput kingunngulaalu.